тіянлы асьныд мойд «Машалӧн кӧсйӧм». А тавун петкӧдлам ичӧтик мойд «Машалӧн дурлун». Ворсысьяс: Анна баб, Маша, Анна баблӧн внучка, шыр, сунисъяс. Краснобор сиктын керка, пызан сайын пукалӧ Анна баб. Анна баб вурӧ акань. Маша видзӧдӧ сылӧн удж вылӧ да ворсӧ чипсанӧн. Машук, кӧсъян аканьӧс вӧчны? Кӧсъя! Сета тэныд гажтӧм сунис, сійӧ колӧ разьны, быд сунис торйӧд, мед лоас тэныд терпенньӧ да чуньясыд топаласны аканьӧс вӧчавны. Ме петала суседка дорӧ. Анна баб петӧ керкаысь. Нывка дыр ноксьӧ, но сылӧн нинӧм оз артмы. Ставыс гажтӧма да, ме некор тайӧс ог вермы разьны. Терпенньӧ да топыд чунь менам и сідз эм. Оз ков меным важ сунисыд, мед став сунисыс вошас, оз ло. Некутшӧм мен сунис оз ков, мед став сунисыс вошас, оз ло. Некутшӧм мен сунис оз ков, мед став сунисыс вошас, оз ло. Машалӧн лёк кывъяс. Мед став сунисыс вошас, оз ло. Машалӧн лёк кывъяс бӧрын став сунисыс вошӧ, вошӧны шебрасъяс, юрлӧсъяс, джодждӧрас и уна мукӧд кӧлуй. Весиг нывкалӧн мича сарапаныс вылысьыс исковтіс. Маша коли дзик пасьтӧм. Ой-ой-ой-ой! Мый нӧ лои? Ой-ой-ой-ой! Пинялі сунисъяссӧ! Ачым коли пасьтӧм! Ой-ой-ой-ой! Маша дзебсьӧ пач сайӧ да пондӧ гора бӧрдны. Сылысь бӧрдӧмсӧ кылӧ пач костысь олысь шыр да шыасьӧ нывка дорӧ. Машук, мыйла бӧрдан? Мый вылӧ тэ бӧрдан? Пинялі сунисъяссӧ, ачым пасьтӧг коли. Выль во кежлӧ пасьтӧг коли. Лок сідзкӧ, сунисъяслысь прӧща корам, гашкӧ, прӧститасны. Бур да мича сунисъяс, прӧститӧй менӧ, Машаӧс. Ме мисьтӧма да лёкас сэсся ог кутсьы сёрнитны. Баблысь кута кывзыны, прӧститӧй менӧ. Ті быдлаын зэв коланаӧсь, став йӧзсӧ пасьтӧданныд, прӧститӧй менӧ. Кужан кӧ висьтавны уна кыв ми йылысь, прӧстита, висьтав, мый ми отсӧгӧн кыӧма да вурӧма. Шебрас, юрлӧс, платтьӧ, кепысь, сарафан и нӧшта на унатор. Прӧститӧй менӧ! Сунисъяс прӧститӧны Машаӧс. Шебрас, юрлӧс, джодждӧра да мукӧд кӧлуй бӧр локтӧны керкаӧ. Маша радлӧ налы, а нӧшта ёна радлӧ аслас мича сарапаныслы.